Janji manismu hanya pelarian sandiwara lidahmu untuk meluluhkan hati seorang wanita. Ya, buat Borot Komandan. Meruya Bapak Tulen, anak Betawi Tulen yang ulang tahun. Masih bersama Pusaka Asli Pekayo. Makayo, pimpinan Bapak Pauji Putra. Bang Iwan. Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah luka hatiku. Berkepanjangan Bang Kiwi. hari derita Bagi apa ini? yang kian menyiksa batin, korban dari kepalsuan cintamu. Mengapa dulu ku dicintai bila kini dikhianati? Oh, baru aku tahu siapalah dirimu. Tiada mungkin kertas membungkus api. Masih di Bapak buat Bapak Imin. Asik. Asik. Pantes banget ini. Bang Iwan, komandan. Anak di atas, Maju bawah di komandan. bawah, huruf banget ini kita ajak ila-ilo. Ya Bapak lagunya begini. Iya, anak di atas, anak di bawah, di bawah. Naik aja, naik, Pak. Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya Buat Bapak Propos Pondok Aren, Hadi Kurniawan yang ganteng but-butan. Ayo joget lagi Bapak. Itu duit diajak muter bae kayak komedi. Berkepanjangan hari derita yang kian menyiksa batin ini. Komandan, sini nyawer komandan. Korban dari kepalsuan cintamu. Mengapa dulu ku dicintai bila kini dikhianati? Oh, baru aku tahu siapakah Bang Kiwi. Pak RW. Tiada mungkin Haja Lilis. kertas membungkus api. Buat Bapak RW. Masih dibingkis Bapak RW. Endok nasinya udah belum itu? Masih dibingkis Bapak RW. Bapak Propos Pondok Aren, Bapak Hadi Kurniawan di sana. Ini tim ijo-ijo orang mau nyanyi sama saya. Iya sini. Ya Allah, alhamdulillah. Oh, udahan. Untuk apa kau hadir di sini bila cinta kau tinggal di sana, hanya menambah luka hatiku. Lagi pada patungan romannya mana? Berkepanjangan Pak hari Komandan. derita Terus Pak Komandan. Oh ya. Korban dari kepalsuan cintamu. Mengapa dulu ku dicintai bila kini dikhianati? Oh, baru aku tahu siapakah Pak Hadi. Tiada mungkin kertas membungkus api. Kau bakar cintaku yang suci. Bapak Propos tadi belum panas. Ono kita incer Bapak Propos Adi. Ono Bapak Komandan yang biru-biru. Bu Haja Lilis Aduh. mana Bu Haja Lilis? Angkat Mana tangan ya apa Bu Haja Bu Haja Lilis? Lilis ya? Jem-jem baik. Ngambek apa ngapa? Coba angkat, angkat, angkat kakinya coba. Mana Haja Yang Lilis mana ngejengkang ini? Urus sana. Mana Bu Haja Lilis? Ngambek apa ngapain Bu Haja? As kelolodan. Komandan, lagunya apa ini? Komandan mau minta lagu apa? Nunggu asar ini kita. Apa tuh? Pak Komandan lagu apa? Bapak RW mana? Lagunya apaan? Ayolah. Bapak RW. Lah, emang ayam belum dijual, Bapak? Bapak RW, tadi katanya ayah disuruh naik, suruh naik, suruh naik. Ayam keteneng udah pada mendel baik, udah gue jual-jualin ke kandang-kandang. Entah katanya kalau lu naik, mah katanya gue yang nyawer. Kata Bapak RW begitu. Gimana yang Lepas udah naik, udah dapat dua lagu sepotong, lebusnya belum atu-atu acan lah kemana orang itu. Nih buat yang baru dateng po, senggol po, no kayaknya duitnya banyak no po no. Ayo po, geroin po, geroin po. Mana orang? Itu tuh yang orang kelihatan no, yang palingan baju hijau. Iya. Apa bapak panggil? Oh iya yang baru dateng. Oh bapak-bapak pejabat yang baru datang, selamat menikmati hidangan yang tersedia. Iya, Satpol PP. Iya, Satpol PP namanya. Saya jangan bilang Satpol PP, ntar saya diturunin dari atas sih, dibungkus lagi. Apa lagi? Iming-iming. Mau? Diiming, oh iming-iming. Iming-iming ya. Naik apa empo, jangan begini-begini doang, apaan kayak orang nulur layangan. Iya naik ya. Ogah, takut jatuh. Ya jatuh ke bawah lah takut amat, paling kepada besot. Ada betadin. Ini masih ngakalin Bapak Purwos Adi nih kayaknya. Kalau belum nonton jangan berhenti geroinnya. Buat Satpol PP yang baru datang di sana, kalau mau minta lagu silakan aja ke sini datangnya. Kepiting nyabutin kerang, kerang dicobot ke lubang batu, pasang kuping biar terang. Ya elah yang kalau mau pada nyawer malah datang kemari. Masak air biar matang, masak sampai mendidih. Masak air biar matang. Cakep. Masak sampai mendidih. Kalau emang mau pada nyawer ya pada datang kemari. Bukan begitu panjang. Iya elah elah. Bapak RW, nasinya udah dikunyah lah nih. Teja meminta lagu katanya tadi. Siapa ini? Iya. Iya. Lah pugo emang itu kembang-kembangan. Lah kalau di sayur mah kita kembang-kembang juga. Kembang ngempis kalau orang nyawer. Oh iya. Pemain pada curhat bae ya. Orang ada saweran pada ngegerutu bae di belakang. Belon bang, belon rezeki makan kalau orang pagi katanya siang kalau orang lah ya namanya rezeki ya bang. Kata orang tua begitu. Rezeki mah ada yang tahu neng ya kalau kita mau colong orang. Aduh. Iya. Kalau ngedatang kata rezeki mah pagi tenang be saweran ntar. Kalau udah siang, ntar siang mah sore udah asar. Udah asar jadi. Uset lono propos saya belum lagi mbak-mbakan baik. Tenang be tenang kita kebein. Buat propos Pondok Aren di sana Bapak Haji Kurniawan, semoga terhibur. Bulan yang engkau janjikan, bintang pernah kau tawarkan, janjian doang yang ada hanya celaka. Karena hati kau sakiti. Bapak ini buat saya berhajat. Kurang apakah yang aku miliki? Buat saya Abang Muhammad yang disunat, dia jadi anak soleh. Buat Bapak Propos kita, Bro Pondok Aren. Kau janji-janji, kau tawar-tawar, kau janjikan, kau tawarkan cinta. kagak ngewer. Tadi perasaan dia udah dari ATM gue lihat dah. Udah, Gue ngeliat di sepatunya. Udah, terima kasih buat pusaka asli. Ya, Pekayon. buat setengah orang Pekayon asli. Lagi. Siapa yang minta sambul jampang, jambul jampang, apa sambul jampang ini ya? Sambul. Biar Pak RW nyawer. Sambul jampang. Kalau sambal goang lain ya Po ya. Ayo. Sambal goang mah dipercek, direcek Serba doang. mentah. Ya, ini. Dia diulek apa digencet Po? Iya, ilah, ilah. Ini mah sambul jampang. Bukan sambal goang ya Po. Ayo Po. Sih. Asli dari Pekayon. Padi ulut memang si padina. Padi ulut si padi maya. Ya masih buat yang punya lagu. Yang punya sapi. Wes. Buser, Bang Buser. Udah dilepas Pak RW, jangan dikenang. Bu RW, mana Bu RW? Gua salam. Yang masih punya lagu. Udah dilepas jangan dikenang. Udah menjadi pablo milik yang lain. Gila barat masalah gelombang barat. Masih Bapak RW. Barat gelombang barat. Sumur abadi saya tutupin. Mas Bapak Imin. Sudah lama masalah tinggal di mana. Neng Sani. Badan ini sudah lama tinggal di mana. Baru sekarang ada Baik, makasih kembali tentunya buat empok kita yang tadi udah sumbang si suaranya ya. Dan juga tentunya makasih kembali buat Bang Salam yang punya Stambul Jampang. Ada juga buat Bapak Komandan kami, buat Bapak Propos juga ya. Buat Ibu Haja Lilis bersama rekan-rekan makasih kembali tentunya atas kehadirannya. Iya Bang ya. Dan juga spesial tentunya lagu tadi buat keluarga besar Bapak Kiwi. Lagunya Iya, bersama Bunda apa tadi? Lupa saya itu Bang. Iya. Iya. Lupa. Iya. Ombo Belok yang tadi namanya. Ah, iya. Iya Bunda Melis. Heeh. Yang tadi. Oh, iya, Bunda Babe Belok. Simin Kumis itu anaknya Mpok Belok. Iya, Mpok Belok ya. Iya, makasih kembali udah berpartisipasi ya. Iya Bang ya. Mungkin satu lagu lagi Bang ya. Iya, Sesaat lagi kita akan terdengar menunggu kumandang ajar. detik-detiknya Bada Asar. Iya, jam 3 lewat Bang. Nyo ah barangkali yang punya table depan no ya buat abak saya. Iya. Aduh. Dari pagi ayah nungguin baru tadi nonton. Nonton Ya apanya Bang? Edas. No abang saya no. Yang mana? Ono pakai peci merah. Oh iya, alhamdulillah Iya. ya. Udah lama. Diundang Bang buat tanggal 15 bilangnya udah datang ya. Iya tanggal 15 jangan lupa. Iya, kita di Pondok Jagung. Di Pondok Jagung Pusaka Hasil Pekayon. Iya. Ya, makasih juga tentunya atas bahan bakarnya udah nyampe alhamdulillah. Partisipasinya juga, terima Betul, kasih Bang juga. ya. Iya. Yuk kali ini kita sambil menunggu nanti detik-detiknya pada asar ya. Satu lagi, satu Iya, tembang satu lagi. lagu lagi ya. Iya. Mpok Bawel. Oke. Iya, sip. Iya. Jangan lupa ntar kayak panggil Lenong Pusaka Asli Pekayon, Pok. Iya. Buaya di muka. Baik, hadirin penonton tentunya makasih kembali ya buat Babe Omang. Iya, ntar malam katanya mau bayar kaul. Bayar kaul ntar Bayar malam. kaul. Iya. Dan juga buat hadirin penonton, buat tamu undangan, buat para pengunjung. Tentunya sebelumnya kami mohon maaf. Kita break dulu. Iya, kita akan break dulu sejenak ya. Dikarenakan bertepatan pada bada asar. Jadi nanti setelah bada asar tentunya kita lanjut kembali lagi, acara khas Betawi dan juga dangdut kombinasi ya. Oke, iya, oke. Ya tentunya juga kami ucapkan selamat sore, selamat beristirahat. Betul, Kita tutup. ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.